maneho finansiero responsabel i transparente i un bon atministrashon ta kondishon inevitable pa evitá desekilibrio finansiero i kualkier desaster ekonómiko. Ta hustamente esei ta hasi e maneho finansiero un reto pa nashonnan chikito. E krísis ekonómiko na 2008, 2009, kompañá pa e paro di operashon di e refineria, a presentá dos opshon pa Aruba, sea ta kòrta den gasto debí na ménos entrada òf manera ku Aruba a hasi ta stimulá aktividat ekonómiko. Pa hasi esaki mester a fia plaka. Awor ta pará na e momento krusial pa strukturalmente redusí e debe nashonal. Pa promé biaha gobièrnu ta definí un trayekto basá riba norma den kuadro finansiero pa gradual i strukturalmente redusí e défisit presupuestario te na momento ku yega na un presupuesto di seru défisit i asta un surplus. Minister di Finansa Angel Bermudez huntu ku e gabinete i Staten ta karga e responsabilidat. Bo tin ku bai na un un situashon sierto momento ku strukturalmente, esei ke men pa un periodo basta largu, bo presupuesto no por tin defisit mas. Diferente punto kardinal ta sostené maneho di Minister di Finansa. Tabata nesesario pa revisá e rumbo di nos maneho finansiero i hasi e kambionan nesesario pa frena kresementu di e debe nashonal. Ademas, pa e minister, ta indispensabel pa mehorá e atministrashon finansiero i e forma ku ta monitor e presupuestonan públiko. Tambe mester a drecha efisiensia di e aparato gubernamental. Pasobra pa yega na un kuerpo di empleado públiko mas rasonabel, mester buska esaki den un aparato mas efisiente. Pa esei, por ehèmpel, nos ta bezig no solamente un banda pa ofresé insentivonan na e empleadonan pa nan sierto momento, por ehèmpel, hasi un paso pa sektor privá dor di tuma un VUT-uitkering. Pero esnan di mas edat, por ehèmpel, pa nan tambe por ta un motibu pa sali for e servisio i Ku e areglo di vut, asina ei despues nan bai den nan areglo di penshun. Esei ta un, laat mi bisa, un sistema a base di di boluntat di empleadonan mes. Di otro banda nos a entrega tambe un asina yama wachtgeldregeling na Staten, kaminda ku esei lo wòrdu apliká pa esnan ku sierto momento no por òf no ke kumpli ku nan tarea den e aparato gubernamental. Esei ta laat mi bisa mas bien e parti forsoso. I di otro banda mester drecha tambe e kalidat di servisio. I por ehèmpel si bo wak den e departamento di impuesto nos ta wak nan ku pa motibu entre otro di e leinan ku ta hopi antikuá ku ta mas di shen aña bieu ku mester wòrdu apliká i ehekutá ku esei sierto momento no ta no ta duna loke ke mester duna. E ta trese kuné ku tin hopi retraso, mientrastanto mi ta kere tur hende ta na altura ku tin mas ku dos biyon florin riba kaya. Un di e komponentenan fundamental di e maneho di Minister Bermudez ta un reforma fiskal, un ehersisio pa modernisá e leinan di impuesto. Esaki ademas di hiba na prosesonan mas efisiente di entrada pa gobièrnu, entre otro, lo evitá ku gastunan di personal lo sigui subi. Awor aki gastunan di personal ta mas ku 50% di presupuesto. Esaki ta algun aspekto riba e kaminda pa krea senario pa frena kresementu di e debe nashonal. Meta ta tambe ku e saldo anual di e presupuesto mester bai baha i esei nos ta logrando kaba si bo bai kompará 2013, 2014, 2015 i tambe loke nos ta primera pa 2016 i mas ayá. Bo tin ku keda redusí e defisit di bo presupuesto di tal manera ku e ta Bolto den un surplus, esei nos ta primir'é di 2018 bai ariba, pasobra esei ta nesesario di dos pa dos motibu. Un motibu ta ku bo ta e ora ei bo ta bo ta para e kresementu outónomo tambe den bo debe nashonal, pasobra tur aña ku bo tin un defisit bo mester fia e defisit ei. I kada fiansa anual dus ta oumentá bo debe nashonal, pasobra. Loke bo fia bo debe i loke bo debe bo tin ku paga bèk den futuro. I mientrastantu bo tin ku paga interes riba dje tambe. Dus bo tin ku bai na un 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 situashon sierto momento ku strukturalmente, esei ke men pa un periodo basta largu, bo presupuesto no por tin defisit mas, ku eksepshon den tempunan eksepshonal ku por ta tòg i ora bo por tin un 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 presupuesto ku tin mas gastu ku entrada. Pasobra ta úniko manera esei ta duna bo e ora oportunidat pa bo kuminsá ku e surplus, bo ta kuminsá e ora ei paga riba bo debe nashonal. E di dos konsekuensia ke tin tambe ku bo bo gastunan di interes no ta keda subi. So mas bo debe, mas bo ta keda paga na interes. Eenmaal ku bo kuminsá baha bo debe nashonal e ora bo gastunan di interes tambe ta kuminsá baha. Laga nos no lubidá ku fiamentu di plaka tambe tin konsekuensia riba ekonomia di un pais, ku un faktor limitante riba e klima di invershon. Segun ku gobièrnu tin ku fia, básikamente e ta saka e posibilidat for di ekonomia pa sektor privá por haña nan fasilidatnan finansiero pa nan por invertí den proyekto nobo, den invershon etsetera. I si gobièrnu tin, lo mi bisa popularmente, un pata muchu grandi den e ekonomia pa loke ta trata e medionan ku tin pa wòrdu fiá dor di bankonan pa finansiá su presupuesto, e ora ei e ta limitá sektor privá den su den su planesnan di invershon. I nos no mester lubidá ku sektor privá ta e generador di ekonomia, no gobièrnu. Gobièrnu ta fasilitá i e ta duna sierto servisionan ku bo no por laga pa sektor privá, ku loke nos yama servisionan kolektivo manera servisionan médiko, e kuido, e siguransa, hustisia, etsetera. Pero esei ta servisionan i nan ta wòrdu finansiá, nan ta wòrdu pagá ku loke nos ta kobra na belasting for di sektor privá. Dus e ora bo tin ku kòrda semper ku sektor privá mester tin e espasio pa e por generá e entrada ku nos por kobra belasting. Si no, e garoshi no ta kore. Evidentemente un maneho ku konsientemente ta konsiderá redukshon di gastu di e aparato públiko komo un di e elementonan ku mas ta pista riba e presupuesto. Pero, kòrta e gastunan aki no por ta un ehersisio demasiado abrupto sosialmente. Ta masha simpel pa bo grita mester baha gastu personal y muy en particular si bo ta kere cu lanta pa anochi pa mañan bo bo ta gewoon kita hende for trabou y manda nan cas. Mi ta kere cu pa cuminsa esey no ta un manera cu awendia bo ta anda cu bo empleadonan. Pa di dos, mi ta kere ku na momento ku bo ta bisa, oke, nos ta ban redusí e kuerpo di empleadonan, bo tin ku kuminsá ku esnan ku no ta kumpli òf ku no por kumpli mas. Ta p'esei no, manera mi a menshoná awor, bo tin un areglo di vùt kaminda ku esnan ku no por mas òf ku no ke mas, pero ku ke sigui un otro kaminda, bo ta duna nan e insentivo ei pa durante tres aña nan haña un entrada ku nan por sigui nan karera otro kaminda òf bèrdat nan ta bai ku penshun. I pa esnan ku sierto momento ta demostrá ku nan no ke òf nan no por mas, esei nan bo ta laga nan bai ora ku un wachtgeldregeling. Asina bo ta atendé ku hende, na mi na mi na mi aparesé, i no ku bo ta lanta un dia bisa nan awe mi ta kita sinku shende pasobra e ora bo ta haña un disturbio sosial tambe den bo den bo komunidat mi no ta ke ta deseabel. Di otro banda manera mi a yega di indiká vários bia na e e e Den mi reunionnan ku e gremionan, tantu ATIA komo Kamer van Koophandel, ku ami semper ta habrí naturalmente pa kualke proposishon ku nan tin, no den liña grandi, pasobra esei ta masha fásil, pero den detayes, kon sierto momento nan por yuda nos pa redusí e gastunan ei. Ainda gobièrnu no tabata tin éksito pa huntu ku gremio komo sektor yega na ideanan pa redusí e gastunan di personal aplikando un maneho moderno di personal. Un maneho ku no kier men djis kita hende fo'i trabou. Nos ta dechando e efektividat i efisiensia di e aparato i na mesun momento kreando e fasilidatnan pa esnan ku sierto momento ta ta haña ku nan ta bai sigui nan karera otro kaminda òf ku nan ta stòp ku nan aktividatnan laboral ku via un vùt i nan por sierto momento sali voluntariamente. Anto asina bo ta bai wak ku poko poko e E aparato ta bai wòrdu redusí, e ta redusí básikamente su mes, anto e ora bo ta wak e gastunan tambe ta bai baha. Esei ta básikamente e manera ku ami ke hiba e maneho pa loke ta trata personal. Entretanto ta asina leu ku na inisio di sèptèmber Minister di Finansa a presentá presupuesto 2016 den konsepto na Parlamento. Un dokumento ku ta kumpli ku un kuadro finansiero i norma stablesí ya kaba na aña 2013. A aselerá e normanan aki den e presupuesto supletorio 2014 pa loke ta kumplimentu ku un défisit presupuestario determiná. Na augustus 2014, Konseho di Minister a tuma un serie di desishon pa asina limitá e kresementu den e presupuesto. Ta kondishonnan ku tin konsekuensia riba e presupuesto 2005 i 2016 tambe. E gobièrnu aki a determiná su normanan pa e añanan benidero, kiko mester ta loke nos ta kere e défisit ekspresá den persentahe di e produkto nashonal anual, e GDP, pa asina ei bo por yega na un redukshon di e presupuesto na manera mi a splika awor den añanan benidero, pasobra bo tin ku yega na un situashon struktural den poko aña kaminda bo no tin défisit mas pero bo tin surplus pa bo por pa bo por manehá i dominá bo kresementu di bo debe nashonal i bo gastunan di interes. E norma ei ta nos mes a bin ku nan, nos mes a pone nan pa nos mes, dus basikamente nos mes a mara nos mannan, pero bo tin ku kuminsá un kaminda. Pa e aña aki ta 3.7, pa otro aña e ta 2 i pa e aña despues e ta 0.5%, pa despues e bòltu den un surplus. Esei ta e kuadro finansiero ku nos ta indiká, kaminda ku ora nos ta traha e presupuesto ku nos ta deliberá ku e kolega ministernan kiko ta e límitenan. Ya, kiko ta e kuadro di e di kada un nan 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 presupuesto di nan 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 budget ku nan por gasta den dus ku nan por usa pa finansiá nan maneho den aña benidero. Konsekuentemente ta Minister di Finansa ta e vigilante di e kumplimentu ku e kuadro di gasto individual di e ehekutivonan di gobièrnu. Ta e Ministerio di Finansa ta esun ku ta generá e entrada. Esei nos ta generá e entrada pa e presupuesto en general. I nos mi ke ben muy en partikular Departamento di Impuesto i e Departamento di Duana. Pa 90 pico procent ta nos ta trese nan, e de dos departamentonan ta trese e entrada aden pa financia e presupuesto. P'esei ami ta haña tambe ku e dos departamentonan aki mester ta mester por funciona debidamente, nan mester nan hendenan, nan experticio i nan medionan i nan instrumentonan necesario pa nan hasi nan trabou bon. E ocho otro departamentonan basicamente ta spending departments, manera nan ta yama nan. Nan dus ta, bo por bisa, ofrece e servicionan na comunidad cu comunidad tin mester di djele. E servicionan ei tur ta costa cen, ta costa placa. I naturalmente cada colega di mi ta masha ambicioso pasobra e ke duna mas miho servicio cu por i e ke duna mas miho i mas amplio posibel e servicio na e comunidad. I basicamente cada un riba su tereno ke duna un servicio di cinco strea, sea ta cuido of ta educacion of ta proteccion. Tur mi coleganan ta masha ambicioso, anto e nan bo tin cu yega na cierto palabracion y bo tin cu convence nan cu cada cos tambe tin su limite, dus e presupuesto pa nan tambe y cu cierto cosnan cu nan no por realisa aña aki, nan tin cu schuifi pa otro aña pa nan keda den e cuadro financiero ei. Presupuesto 2014 tabata un presupuesto cu a causa basta agitacion, tanto cu tabata tin un instruccion di Hulanda riba gobernador pa no firma e presupuesto ei. E sirkunstansianan aki a kambia e forma ku e gobièrnu ta opservá su presupuestonan futuro. Básikamente, gobièrnu durante e ehekushon di su presupuesto no ta monitor e no ta vigilá e proseso ku si bèrdat e ta kedando den e kuadro ku el a wòrdu aprobá pa e por kumpli den un presupuesto dor di Staten òf no. Anto esei ta e parti ku nos ta yama e mehorashon di e funshonamentu atministrativo finansiero ku tambe mester tuma lugá. Esei ke men ku henter e sistema di atministrá nos finansas públiko mester wòrdu drechá, mester wòrdu mehorá, mester wòrdu modernisá. No ku e ta, laat mi bisa, e ta gewoon antikuá. E ta un sistema di ku nos a kuminsá 30 aña pasá kuné ku nos a tuma over di Antias i básikamente awendia Bo mester ta gewoon riba dje. Esei ke men ku eigenlijk tur luna mi mester haña raportahe kon e ehekushon di e presupuesto ta bayendo. Ken ta gastando mas, ken ta kedando den su kuadro di di su presupuesto, ken ta gastando ménos. I esei te ainda nos no a yega dje leu ei, pero ta meskos ku ora bo tin un un negoshi òf un kompania, awendia ta asina bo ta dominá bo finansiasnan kaminda ku bo ta vigilá periódikamente si bèrdat Bo ta kedando ku ehekushon di bo presupuesto den e kuadro ku bo a haña aprobashon p'e.